Alina Debbarmani Langma chokha. Alina Debbarmani thwimani dushi sabo. Tamoni bagai wala jak buma buha chong. Sabo ni chaya sabo ni chawo. Salane moni tui kisa kok norok naitong di ani channel no paya sak. Norok joto nukhana tai saiman bai khana. June tali 18 tarigo astabol mat buskango Kim Debbarma bai Alina Debbarmani bike accident ungmani. O accident ungma bai tabukai Alina Debbarmani langma chokha. Tai Kim Debbarma hingkai sak markai dukhumani hospital o kalaijak. Borongni bai khungsa auto bai thutayi o patimung patikha. O news no nugui joto lukurok dukhu nangjaka tai kha khamjaka. Class 9 porna cherai khoroksa langma arika hinui. Tai salakya buma bufani khoroksa busa kamakha hinui. Tabu kok sumungka hasi joto lukurongni. Class 9 porna cheraiba bahai license sara aguliwo bagsa lugui mankha. Bini umor se 18 kasugya hingkai bahai bo bike mankha. O sumungno tuiye jefuru buma bufano sungna thangka afurukai chilani buma saka bini busulanile dus kwrwisi. Bwrwi se phun khai ringhoro hunui. Ayango bwrwini bufano kok sungpurkai bufa saka bini bwsasuk phun khai ringya chwla se phun khaio hunui. Keneket gosilaya khoroksa tai khoroksa se du silai tonglaisio tai kok banglai walai tonglaisio. Tei bwrwini bufa tebo saka bongni thani proof tongo hunui. Jodi bini bwsajuk kuno kisu wngkhai chwlani birude case khaina hinui saka. Hinkhe bini baba tabu case khaikhe sabo bini dushi wngnai. Umor kasugyawi bike chalokmada wngnai. Umor kasugya no bike pai rwnai buma bufada wngnai. Gai je boro phun khai ringhornai boda wngnai. Phun khai ringhorjagui thangnai boda wngnai. Tabuk omono kok bukhuk Alinani thwimani dushi sabo. Tai bini babu tebo saka umor soksugya cherai rokno bike ta yafardi. Bike pai tairwdi hinui saka joto buma bufa songno tai kok kwchangmung rwkha. Cherai rok sisugyaku bike rok chaloknani saimayaku norok kebo buma bufa fano cherai rokno bike ta yafardi hinui. O kok saunya ang ani video no ma mathak swnai norok ani channel no chajak khaiba like subscribe khaina tapokdui tebo kotal kotal video nanani bagui.